Ja, Anton! Sýnd okkur nú hvað hann getur! Ekki bara upp á lúkið. Já, hann er þetta fyrst að gefa hjá hann. Það er bara slútt á hann. Pípu orgelið. Við skulum klappa hann aftur ömmensinn á pípu orgelinu. Þetta er einhver fallegustu hljóð sem ég hef heyrt úr orgelið bara síðan aldrei. Þetta er geðlegt. Já, Arthur Ögmundsson. Hann í Denver Reykjavík. Hann lætur á þetta að fá þetta eldgeta hund. Það bara betra. Meir hugarný. Hann býður alltaf aðeins á mitt í kýra. Hann komur upp með eldarúðunum. Það þarf ekki lengur, við sjáum bara ekki. Hann líka með tvöngjarnir og leik. Hann bústreik og fórum með dekkjarnir. Það eru reikvinnin hérna uppi, er það þá ekki á hrósið? Þið nefnir bara aftur í þessu, það er alveg að slá að þessu, ég er þessu aftur eftir höndabóð. Þetta gerir þessi eftir bíl. Já, þetta er að slá að sjónum. Það rignir komið. Svo vil ég fá elsta til lokin. Annarsætið, það bíll sem að eitt síns liðs hérna. Það bíllinn við pífuorgelið, Anton Ögmundsson. Svo er það stóra dóttan.